mafukutwana mmamo se le fuka go kana ba di le matho bana le tsena ba di tseba di bona ka gore ke le tsuku le sia le bodi tsuku a jete ke se me a bole tanga le kwaka sio go ga ja tsa pasa motho ke tsape a tsentse pile go bane ke le mohale bole la njolo ka ka metla ba tsepu ya ona ba tole thusetsa manganga ba le wa pina ga di fela boima ke fitlile di kwanda ntona ke mmale a tsamale sa tsa tsamate kana twela o tsaka na matsametse le mo sa tsa bo gangwe ke masapo ke pelo ma kobi da tswa fole maso ba ho tatlagana nnete tsaba ba e tsabantse ga se peletse ke makeka le paletse fela ona ntse tla sala e tutubetse shano le tlo iphella le fona la le fa fiella thwa ba lo ke lo sa meola hali ampha se boyela ke mo kwama komi ke nkokonono ke re tshetseng na foko ke hanana le bua tsa ba farisi go gona tha se family ya ka lo kolla ba le fufale ntse ba le ruri ke tswa ka ga ganano gang go tsa puo tse bo hlakene na kgethollo ha ke a kena le kugwana la go tlana la bo hanyetsi ke kopa ntse di kela lo menahano e menahane ha be di maikutlo a mang go bokana le dikatikati se hanyane ba fetu di ikeketse go ba ke le sata ka mahlo ke bonela ka nkela ho lona ke le tlola o di ke se ke le tsoletse me kapo e tsifana di maopo se ke le ditlente le nyaka na di thoko maoba se aga bue se bolele nte jalo bogobogo se nka ga kuele le mata le sapate le metala le hana kwashu masapantse shule mbalaola ditaba o tulantse patien le dipepese le sana ke la eng ga motse batho ba tsoga ke mo dikwane ke le lo dia foga le na hana tekano ke tsa gopa no le hana no le ka ba bua le nyokonyane ke la me ke tela le ka ntaba ka dikolo le phea khobe ke le bitsa ka sotho se sena ntolo kwa setolo ke se towa kana kolo ka mbona le khuma meme ke ja khaua le putswa ke tseo le ka ge khatlola le meke le rita boleta le mo mokotlo le ntsina la le nyontsho bathiba ba khutla ba ntjagetse le khopo ba se phaka ke hana molla methia ke le sia ke le lometse ba le safo ke tsopola teru ha ke nka ga botsa ka dikao ka mo di a di bale ke mo tshini wa putso tse tsolang ba bang ke computer box ya kolo ye tsanga mona le motele shomele me tse tlang ke ma Japane ha ba so itsebe ba tlo gala jwang ta ba di tata di gopa makapo le poho ya maseruka jalo di khupile ya lumeza ya khale modila ho khwaya ke le thata jalo ka se khwata la ke sale phepa ke pheki a se kwatela nyala se di thuntse ha ke le motho ke mpa fela ke eme mo riting mangwane nthakela se kwanta bola ka tiba le tsatsi ke tshwana le swafele ya nsola ke thaba le mosheso a ke ikugumetse ke ntate soft ke tseba o nesa basadi ba lona ha ba le matsohong a ka le senna le la le ikgathatsa le tseba ba fihlile matsohong a mo futua le gato motho ke pelo e tswa ke na le telo molamu a ka o mollona o la matsaga go ba ke a khatlela ke hlola sa mengwa ha sa di le mo ke palile mahudi ana le a fetotseng basadi ba lona ka jeno go gala ke ba boka ke kukutile le bona e sa le dithoto ba eme matswele bona tjena ha ke sa fe ba tekano ke a lekanya ke hlola sa pina ke ratana le kobiana ke na le bobibolo mang ha bohloko matsetse a ikgathatsa bolo mata sa di bolo bo khuta bo popoletse mahapi o gale ke pogo mo utla le swalenteng se ga ba ka jeno o pasitse o tseba o ruta takatsa ya di mona di jwa di khopedi tseme choba kiti tsa modumo wa to kompeta e gabola o tla bo tšhabela ke bothata ba se kupusa kwa bona tsukurua ke taboe ke le nka ke le shoba ke a swasamanya ke fetotse se sita soa ga o di gela ke go ba ke la melala na ke itlwaele ya mpya ke iphapele le ka botsa semokola ga sengwana ka semoko le botsa le gwentingwana ka majwasi ha ke nthoka ba e bona ntse ja bohobe ka thusa sekobokobo se pipa se hatantša se ka punya mootana se kila ka o tlola lekele hatantše di hula go se uwe monyakwe o lešano yana o le montso utlwa ke go ka mang le go jwetswe ke nna go ba ke nna mongaditša ba ketekano ke go ka ga dikobesa ke bua ka twaya baphedi mohato o motona ke tsa lepatla lokelong ga bokanka kwa ke tswa epolola bohehe ke lopolotse baefosethiteng tsa bokakalosi ke na le bohlale ba tswalo boholo ba kelello le dipolane a re ngaka nsola ka pina o sanya sa mman nnete o potla a sa iketlise o kofa a sa kgaleha bommatea ba mo tsebisa matekwane ga o dipaketeng mogana re thabile mathabinyane o ntse ba ka bothata ke kgang ke hana ka pina ke tile ha ke dumele ho dia molala fela bonka mosola ba nshaba hanyane ha ba mpone bitsong la bohutsanyane ba ka ba ntulisa le mahlo godimo dikwata di mpona fela ha kgwedi itšhaba le hatsa di ibenya ene ke ntho kgolo ya riba ke sepalla matwatla ke tshwana le ntho ngwana ke patwa ka letsogo le ha e le nyane a kalo ke botlisa kgošane ke na le motho wa marumo shwasa ya dihale khuti ya se phunya maboko se kokobosa makwete
motho a tšhatile mafika ya fetotse kwamane motho wa ratang tsa hae seng tsa batho ebile o tseka tsa gago e seng tsa gotlhe o tenwa ke bodi ba lona bana ba basotho gore he lona le a tena batho batsho goba le tshaba o etsa tsentle tse kgatlhang matlho a lona le ntse le re le tshaba makgowa a ke lothe a ke etse tshomo ke bua ka makgabane a gae gobane ke mo tseba ke ipoletse ka matlho a ke a jwetswa mafikeng phaka e teng a selwanyane matšhwaboleng ntho ke tsa sekwetsane ga ke lefa ga a sielwa ke sa kgathenggo ke boya sekole ke mo tlogele goba nnete yena ke mothabatshabitsabi a ke ikaketse lebaka ke ketso tsa gae tse imelang kelello yaka ke sa di goma ke di goteletsa bathong di fela ke di fetsa ka sefuba ke di agelela kokotho leleme ke leo le a di fetsa le di tshwelela ka gare go batho tsa kena ga monate tsebeng tsa bangatang ba ntlhoileng bitsong la lefufa banyokgolo wa go nyekelwa ka mona ba sa tsea lefubeng sa tali ya mošakagetse nako ele a tšhatšhelela